Belli oldu. Bugün de pizzacılarla aramızı bozuyoruz. Fenerbahçe Galatasaray maçı var. 2 maç arka arkaya pizza söyleyecektik dışarıdan. Bu arada standart bir su bardağının yarısı kadar içme suyu. Fakat çok sıra olduğunu, pizzanın en az 1 saat sonra gelebileceğini söyler. Madem öyle, o zaman kendi pizzamızı kendimiz yapacağız. Kafalarda soru işareti olmasın. Malzemeleri beraber ayarlayalım. Yarım su bardağı içme suyu. Yine aynı bardak ölçüsüyle. Burada ölçüler önemli. Biraz dikkatli gidelim. Çok basit ama sadece ölçüyü ayarlamak lazım. 1 su bardağı un. Yarım yemek kaşığı şeker. Yarım yemek kaşığı maya. İster glutenli ister glutensiz, tercih size kalmış. Böyle hamur mayası. Birebir gösteriyorum ki kimse yanılmasın. Bakın, yarım yemek kaşığı. Evde pizza yaparken unutmayın, mutlaka böyle domates püresi kullanın. Hiç sos yapmanıza gerek kalmaz. Birebir dışarıdaki pizza ile hemen hemen aynı sonucu alırsınız sos olarak. Marka olarak istediğinizi kullanabilirsiniz. Zaten bu markanın bana artık reklam vermesi gerekiyor. Yarım çay kaşığı tuz ve zeytinyağı ihtiyacımız var. Sakın hamur falan açacağız zannetmeyin. Bunları görenler hamur açacağız zannediyor. Alakası yok. Yapışmaz bir tava, teflon tava çok iyi olur. Şöyle dibine 1 çay kaşığı kadar zeytinyağı. Burası önemli. Şöyle üstlerine kadar mutlaka yağlayın. Bakın, yanlarına kadar yağlıyorum. Burayı kaçırmayalım. Daha sonra artık malzemeleri katıyorum. Su, un, kuru maya, şeker ve tuz. Karıştır. Bunu burada hamur haline getir. Şöyle cıvık bir bulamaç olsun. Şimdi böyle şey olur mu diyenler mutlaka çıkacaktır. Harika. Şimdi iyice şöyle bir yayın. Bakın, yağlamamızın faydaları görüyor musunuz? Hemen düzeltiyorum. Harika. Şöyle 1 yemek kaşığı zeytinyağı. Zeytinyağı da artık tamamen düzeltiyorum. Görüyor musunuz? Olay bu. Nasıl yayılıyor? İstediğim gibi artık büyütebiliyorum. Burası püf noktası. Görüyorsunuz değil mi? Hamur ne hal aldı? Artık istediğin gibi büyüt. Tamamen yuvarlığa veriyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Bir 10 dakika mayanın tepkileşmesine izin veriyorum. Ya şu görüntüyü görüyorsunuz değil mi? Hamur nasıl oldu? Hiç elimizi sürmedik. Pizza deyince benim için pizza sucuksuz olmaz. Yalnız dilimleri ince kesmeye çalışın. Çabuk pişeceği için. Şöyle ince keserseniz şu kadar yeterli. Evet. Şu da göz hakkı. Açın ağzınızı, her zamanki gibi ilk lokma sizin. Ben biber severim. Böyle bir tane biber bu pizza için yeterli olur. Biber de tamam. Türkiye'de çoğu kişi mozzarella peynir kullanmayacağı için hem gereksiz yüksek fiyat hem de her zaman her yerde bulunan bir şey değil. Taze kaşar peyniri ama yağlı olması lazım. Tam yağlı müthiş sonuç verir. Rendenin kalın tarafıyla 100-120 gram kaşar peyniri yeterli. Tam 10 dakika oldu. Bakın, öyle ağım şu an bir kabarma yok. Zaten ince bir hamur istiyoruz. Domates püremizden 1 kaşık, toplam 2 kaşık. Toplam 2 kaşık domates püresi. Pizzanın olmazsa olmazı
fesleğen, yarım çay kaşığı kadar fesleğen, biraz tuz, az bir şey karabiber. Şöyle kaşık yardımıyla tamamen her yerine bulaştırın. Evet. Kaşar peynirleri. Evde yapmanın faydaları bol bol. Şu yanlardan bombayı ver. Şu bomba önemli yalnız. Artık ocağa. Görüyorsunuz. Evet, hemen bu ocağa. Ve tavamı bırakıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kapağını kapattım. Kapağın üstündeki hava deliğini görüyor musunuz? Onu da kapatıyorum. Şöyle 10 dakika boyunca kapak kapalı, hava deliği de kapalı şekilde pişiriyorum. Ve ocağın altını tamamen kısıyorum. 10 dakika oldu. Şöyle beraber açalım. Tam 10 dakika oldu. Nasıl görüntü? Şişmiş. Normalde açmamam lazım. Ama bakın görüyor musunuz hamuru? Daha pişmesi lazım. Normalde açmamam gerekiyordu. Ben göstermek için açtım. 10 dakika geçtikten sonra şu havluyu kaldırıyoruz. Ve hava deliğini serbest duruma bırakıyoruz. Artık bu şekilde bir 5 dakika pizzanızın durumuna göre 7-8 dakika pişecek. 5 dakikada böyle geçti. Şunu bir Galatasaray istediğini aldı. 1-0. Sıra Fenerbahçe'de. Harika. Bir de şuradan kestik mi? Hemen bir tane şöyle alalım. Hatta her zamanki gibi ilk lokma sizin. Açın ağzınızı. Bunu siz istediniz. Pizzacılar. Tadı nasıl biliyor musunuz? Şov. Dışarıdaki pizza yaratmaz. Yaramaz iyi ya. Bırakamıyorum. Zaten pizza ucuz, pratik ve hızlı olmalı. Pizzanın çıkış nedeni bu. Ama günümüzde her şey pahalandığı gibi bunu da pahalandırdılar. Herkes bir kere en azından denesin. Çoluk çocuk gönül rahatlığıyla ne yediğinizi bilip yiyebilirsiniz. Bu arada abone olmayan vicdansızlar, sizi unuttuğumu zannetmeyin. Gözüm üstünüzde, olmayın siz, olmayın bakalım. Hepimizin eline sağlık. Fenerbahçe'nin maçı kaldı. Galatasaray istediğini aldı. Sevinçliyiz. Darısı Fenerbahçe'nin başına. Bugün içimden sanki yeneceğiz gibi geliyor. En kötü beraberlik. Daha biz 3-4 tane daha pizza pişireceğiz. Gerçi ben durmayacağım. Anlaştık, arkadaşlar başında duracak. Ben maçımı seyredeceğim. Hepimizin eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar.